Manuchunor monit olode outgoing free. Hoda batta hode ai. Outgoing free. Hono tengayo no lage, poijo no lage, muo age, mon age. Uju jokke je are jen jubai jen honde. Hoda batta. Mane ekdom iye, Hindi hodade holok para, lagam sara. De, jilenot hono thok nei, hoda honde, jattun jen mone hoy se hoda batta honde. Ei je, jodi ami jodi hamakkai Buddho dhormor obolombi jodi oite di oi, jodi hamakkai jodi Buddho dhormo jodi ami jodi mani di oi, tahole Bhogoban Buddho je hodagan hoye kormo ebong kormo pholor hoda je hoye, amattun sei kormo ebong kormo pholanore bicchechan do hamakkai guri thana dorkar. Mui je hodagan hongor, sei hodagane mo sidu je hottoman ekkan phol dibo, hottoman ekkan more hi hoide duk hosto dibo, iyen do mottun sinde gora puribo. O, je haman mui gurim, ei hamane more je phol dibo, iyen do mottun baba puribo do. Ei je kormo, kormo phol je jinissan age, ei jinissan manuchchune onek jone tara hi hoide patta hom don, gurutto hom don. Hintu asole gurutto no dileyo, patta no dileyo, je kormogan guribogoi, se kormoganor pholan hamakkai guri gujo pore. Tui bicchej golle gor, no golle nei, hono hojok hojak nei, tui bicchej no golleyo. Sannye gurinei nijore hi hoide nijor mugan nije no samalanar harone, nijor hiyeganore, nijor attanire nije no samalanar harone, nijor monanore nije domon no goranar harone ei manujjone onek jone nana obotte hoda batta hon. Age jugot o gojjon, bottomane gotton, aro bobissote je guribak. Mon age do, mane sonolai manjore uju jai ta hoda batta hon. Je mondoi ami hoda hoi, ei mondoi olode manjore monani joy guri di pare. Manjore mane hi hoide monani joy guri di pare. Manjore mon bule di pare homme ai. Tore manje gom pebakke to monot dorai. Tore manje harap pebakke to monot dorai. Judi tui judi manjore ei hi hoide monot duk lage para guri judi hodani judi hocche oi, tui hotte mane mui right point-ot agong, tui mone ole right point-ot tha, mone ole hi hoide tui se dokke point-ot thede sar. Manjore monot duk lage para guri judi hodani judi hocche oi, se manuccho tore sangadik guri bejar pebo. To hoda mone ole uju ok, mone ole jukti ok. Tui judi goba soba gurinei ba ecche judi bor hoda hode oi, judi manjore judi hoda hocche oi, tore se manucchoi jibere hobe, se manuccho tor proti huji no obo, boroncho tore te hide bejar obode, harap pebode te tore aro. Senotte olode jinissan ekkan iyot bujo puribo iyot. Jinissan bujo puribode olode mui je manjore je hoda batta hom, ei hodagani loi tar reaction an ebo. Senotte manje loi hoda batta hode ekkore dole gurinei hoda batta hona gom. Manje jahate mono duk no lage. Dei? Amar ei manuchunor mon manosikotagani olode sensitive. Tui judi hono ekkan judi onyo ekkan hoda judi hocche don ole purut guri harap lage. Ek dagi mane ojabin homme ai manuj agonde. Igune olode sen ye don ole hena bani thande. Sujug pele mane bala sujim. Ei manosikota loi than. Jinissan ai. Senotte olode manjo loi hoda hode, manjore mono duk lage para guri hoda no hoi. Manjore bor hoda no hoi. Manjore ajoda guri no hoi. Manjore monani mono duk lage para guri hoda no hoi. Boronso olode hidi? Judi pare, jittur pare manjore gome guri hodani hona. Ecche ibe jibe loi mui hoda hongor, iyen do mane fix age. Mo mujungot jibe age, ibe ek hoito mor gurojon obo, ek hoito mor borjon obo, ek hoito mor somoboyesi obo. Jibe nahi mor borjon obo, borjonore, ebong jibe nahi mor somoboyesi obo, se somajjebore, jibe nahi mottun tole jon obo, gurojon obo, ibe hi hoide mor gurojonnore. Igunore mottun tarar andaje, tarar onusare igune tarare mottun mo ontoranottun tare sonmanan de puribo. Mui judi manjore judi sonman judi donge, sokke te mui sonmanan pemme. Manjore sonman no dinei mui sonmanan pebar judi aja judi goronge oi, siyen olode oi ohulor hoda. Honodin oi no pare siyen. Mui manjore judi sonman gorong, sokke te more manje sonman guribakke. De, senotte songsaror manje kormo ebong kormo pholanore patta ekka hom don hene lai. Tarar hoda hode somoyot hissu songjoto nei, ham gotte somoyot songjoto nei, monanot sinde gotte somoyot hono ekkan songjoto nei, jenor harone ontoranot hide kormo pholan biji onei oi sara jai. Te jenor pholan jonmo jonmantore gujo poregoi. Onek jone amattun, onek jonottun dappe amare manje ek hojai hoj pedak, amare manje gom pedak. Bekkune ami se jinissan sei. Hono jone no sede amare manje biddikkok. Amare manje bojong hodok, ami iyen hono jone no sei. Accha, sen dhoronor jodi oide oi, tahole mottuno do sen, mui jehetu more manje gome gurinei treat gottak iyen sang, more manje hoj pedak iyen jehetu sang, tahole mottuno do hoj pana de puribo do. More manje sonman gottak mui ei jinissan jehetu sang jogon, tahole mottuno manjere sonmanan de puribo, jar sonmanan tare de puribo. O? Tarare jodi tui jodi sonman jodi goroj, tarare tui jodi hi hoide gome jodi hoda batta jodi hocche oi, sokke te tore ekkana hi hoide bully gotte ba tore ei harassment gotte. Sogot muot do bajibo goi do. Sogot muot duribo do. Haje sen ole olode noi. Manjolo sen ole hoda batta hode olode bor hoda no hoi. Manjolo hoda batta hode gome guri hoda batta hoi. Jittur pare olode tare sahajjo sombol gorede manjore. Palle upokar gorede, opokar no gore. Jodi opokar jodi golle, he, opokar jodi golle mane senoro kormo pholan thebo, upokar jodi gore senoro kormo pholan thebo. Jodi manje tor dara jodi sugi on, huji on, senor bodole tuiyo sugi obe, huji obe. Manje tor dara jodi dugot poroni oi, senor bodole tuiyo dugot poribegoi. Iyen olode songsaranor niyom. Jagotik sotto iben, mane se jinissan gujoi gujoi ebogoi ebo. Ekkan ghotona ni, Bhogoban Buddho jugot ikko majon manjor po elode Ugrosen ta nangan. Ugrosen, Ugrosen. Ta nangan ai de. Sei ghotona hi oye, ekdine natto ali ecchon tara adamot. Natto ali do sino noni. Naj gan goronne dibo. Natto ali une jokke nahi adamot ecchon, naj gan gotton, naj gan degadon de. Ugrosene yo jeye se naj gan sa. Senot moddhe ekko mile elode, mane sangadik guri dole guri naji jane. Tar hi hoide heyegan, heye pagana, homor pagana homme ai. Homor paganar dokkan, atteng laranar dokkan sene jei. Denedi Ugrosene mane se milor proti mohito oi jegoi. Asokto oi jegoi. E ora sibe premot puri jegoi. Jokke se milebor premot puri jeye, mononot ekko siddhanto gojjede, ei milebore no pele murimmi. Goro jeinei je habor muguje ting tinge pojje guri dare. Mane Buddho jugo senne hodokkani ghotona pa jeye ai de. Ma babe po sabagunore edok guri hoj pan. Po sabagune judi sedokke ekkena jit palele malen sot bap ma une thogi jan no di ai. Ar bejara dagiyo hoj pan, judi mole do se, mole do te dugot puribo do. O, ei hoj pan henela senotte tarar pogunotte, tarar pogunotte, iyode se hamani baddho gora porer. Mane pogunore tara edok guri je hoj pan, se pogunor jittan palebatte, pale dibatte tarar sokkene tarar jittan tara eri di pandoi. Jehetu ede bhat no ar, bhat no hele malen muribo do. Judi mole malen edatto sit puribo. Te muribo de siyen edo do arebode jinganigan. Hintu edar hi hoide poran ek hotta udi nigili jebogoi. Te senotte te hi gorede? Ede jokke obossa baj jokke pojji, bhat pani nei bade habor muguje ting ting bade jokke pojjigoi. Ta bap ma une pijor onne bile hi oide, hi oide, hinokko de ghotona. Honde uyo mile nacche gidi milebore no pele mui murim o sibere mottun lo puribo de hon. O, hoide senokke hoda no hoj put, sen do thik noi. Sen nacche mile tui hitte lobe? Totte ami gom gom mile ani dibonge, totte ami nitiban mile anibonge, nibir mile ani dibonge. Sanye jigiling mile, sanye hi hoide nacche mile, hingiri lobe, hittei lobe. Gom mile sagor agon, amar hi hoide, amar level-o manuj agon do, ami sittun tore ani dibong do, gom gom sreshti mileyo pebe do tui. Se nacche milebore hitte lobe? Sibe bad de, sibe noi. Sibe no loi. Na, na, hoide. Mui sibe sara onyo mile no lom, sibere mor pa puribo de. Hi guribo ar? Ekdin jar, didin jar, jeredin nei, ede bhat no har. Hissu guribar nei ar. Te tara hi gollakke, ta bap ma une sonolai. Gelakke hoda idu. Hoboro pada. Hoboran padelak. Se natto ali milebo bappore hoboran dilekkoi. Ede hodo saide olode, ami toma dokke majon noi. Naj gan sara amar bhat hebar hono ekkan ari nei. Bhat hebatte, jinganen hadebatte amattun naj gan gora pore, naj gan dega pore. Haje mo jiboyo sanye doronor. Sidu judi gele malen, iye loi hap habade hosto obogoi. Poribessan hap no obo. Senollai olode boronso ami sindi di no parong. Ar tattun judi hamakkai lobar mone ole te mone ole ejok. Ama loge loge hide teyo naj pali gorokki. Ugrosenor asokti eto bari jeyede, lobatte tare asokti ene eto guri bacchede, Sibere no pele muribo de. Jogon se hodagan jokke hobor peye, dilo de ai de mor mono huji. Ei se ta sorbo sidu jeinei je enene. Ei siguno loge loge te yo hi hoide adame adame naj gan guri guri berar iguno loge loge. Sannye guri naj gan guri guri berade berade ekdine iye hi hoide ta mokko po peye. Guro oyon ta mokko. Ei se ta mokko hi hoide gurobore bole uli dagi dede. Ojabinor puo, murukkobor puo, mada mannyor puo, sannye guri hoi hoi uli dagi dede. Dei, oggenibor puobo, sannye dhoronor hoda, hodokko ama Changma mileyo senokke dhoronor agon do. Don ole mane, puogunore bo honne, ojador sobo. Sannye dhoronor nanakkan guri gali don do. Te iyo mane sannye dhoronor guri uli dagi dede ai. Ekdine sannye gotte gotte ek jagattun ek jagat jadon de, jade somoyot goragunore gaj habebatte utton, pani habeye, aro gachchani mane ani dellodi, gaj ani dellodi se lokkene ede thik sannye guri mane aro hoi der. Ojador sobo, mada mannyor pobo, murukkobor pobo, oggenibor pobo, gum ja, gum ja guri guri ai de. Tui more one hocche hor, ar tore de honge hor. Monone babe dede, ei milebor hi eto ohongkar hitte? Hi ohongkar tare tomar? Hitte te more mane sannye dhoronor guri hoda hoi? Hi agede tar? Hi ohongkar? Te sinde gollede, o, mui hamoro jekke hom janong. Hamoro jekke hom janong, mottun gun nei. Senotte mane more sannye dhoronor sonman no gorede. Milegune judi tara nekkunore judi sonman judi no goronde oi, se milebo harore sonman guri patton noi ar. Je milebo nekkore no dorai, nekkore jidi paribo, se milebo goda songsaran jidi parede. Harore hei gotton ar se milebo de. Te senotte edeyo jehetu ta nekkore hono man somman nei, man mojjoda nei. Mane bujjoni, family judi ole malen gome guri judi poribarbo judi salebar lai judi sele, nekkottuno mokkore sonman ande puribo, mokkottuno nekkore sonman ande puribo. Nekko judi mokkore judi sonman no gore, mokko judi nekkore judi sonman no gore de oi, tarar po saba jeguno dibak, igune tara bap ma sonman no guribakkoi. Bappoi judi poguno mujunge ma bore judi bojong bojong hoda hoi, jempai judi hoi mare pidi, sokkene se pogune se ma bore jonomo tara sonman ora gom soge no sebak. Te ma boyo judi bappore judi poguno mujunge judi bojong bojong hoda hoi, ohoda hoi, judi mane ei bor bor hoda judi hoi de, sonman judi ekka judi no gorede oi, sokkene se poguneyo bappore tarayo mane bap ijebe sonman no guribekkoi. Te age bigi oporattan har obogoi? Pogunor obogoi. Hittei jibe nahi tor nek, jibe nahi tor muk, ibe tarar ma, ibe tarar bap. Songsaranot onyo jonore obohela gurileyo bote, ma bore ar bappore obohela guri no pare hono din. Je pobo ma bore ar bappore obohela guribogoi, bap ma hoda ullo guribo, bap ma hoda no sunibo, ma bore mono duk lagei dibo, bappore mono duk lagei dibo, ma bolo hi hoide sol madibo, bap bolo ullo ullo sol madibo, se pobo se jibon norogot hamakkai guri ja poregoi. Norogottun tarare hono jone rok guri pattak noi. Onnanyo ecche ede porambola marana, sur gorana, sanda uno gorana, mije hoda hona, mattele dhorona, dorede jinis hana, ei jinissani olode bhabana judi golle hade paribi. Hintu mabor proti, bappor proti judi oporad judi golle mane sei pappani bhabana loi honta no jai. Gujo pore sini. De? Hamakkai guri se kormo pholani hamakkai guri gujo pore. Senotte ma bore, bap bore hono din poran nigili geleyo, mon ole bappoi matte matte poran nigile dok, ma boi mon ole matte matte poran nigile dok. Judi norok dorele mane senotte hono din ar no bajai, hono din mane hide tarare question no gore, osonman no gore. Judi tui judi hintu iyot ekkan ejette, hintu tui judi to mokkore tui judi osonman goroj, maroj, pidoj, poguno mujungi, to nekkore tui judi poguno mujungi judi hi hoide ohoda hoj, bor bor hoda hoj, bojong hoda hoj, osonman judi goroj oi, sokkene se poguno hintu to poboi, to jiboi hintu se bappore mabore sonman no guribo goi ar. Sokke ta pabo bagidar otte borabor se pobo jibo. O, senotte senokke dhoronor no gorana bhalo. Dei? Ortat ja sonman tare dena, milebore mokkore mogor sonmanan dena, nekkore negor sonmanan dena. Je milebo nekkore hi hoide sonmanan no gore, se milebo songsaran bekkan nei ar, jidi bajje de. E senolla ede sinde gorede ai. More te hene ekka sonman no gore. Hi to ohongkar tar. O, hoide mui hissu hamorot no janong senotte. E te ta sorbore honei hoi. Te hide hodokkani mane circus deganne, senokke dhoronor circus sikke. Circus bidde ai de, sikke. E se circus bidde sigine sigi, mane hi hoide induni berai, prodorshon gurinei berai de ai. Ta mokkore otoso hoye se, tui more judi senokke dhoronor judi bej obohela judi goroj, mui tore pele jem mui siyo, tui more senokke bej obohela no gori. Tui judi more judi senokke ekka judi sogo judi no bajacche oi, tole hingiri giritti gurim mui. Ekka judi man somman judi no gocche oi, giritti gotto hosto obo. Sokke modunye ye mui pele jem mui. Hui, tui modole ja de, jini jede sat. Ye dhoronor guri. Ekkayo mane iye nei di ai. Puro ekdom careless se ai. Mone hoide jeno mane te nole bole bole tara ani don de. Sanye dhoronor mone gorana, monenot ejede ai. Hono mane meye doye hoito hissu nei, man somman hoito hissu nei. Jat hallo honna dokke de ai de. Tui hoide more senokke bej osomman judi gorocche, mui pele jem mui di. Mone de ja hoide. Mor sini hono hodok jang nei. Se hoda hoide te, aro ta mokko hoide. Ei senolai, ar jehetu gorot tele yo hono mokkottun somman no pai. Ei indi undi hi hoide mane baji dege dege berai di. Edare iyen dege, odare ubon dege. Sedinne Srabosti sidu ek sapta agedi sidu Srabosti lummegoi. Srabosti sidu manuchunore prochar guri dilo. Ei hoite omuk bare 7 dino poredi Sreshti putro Ugrosene olode mane iye degebo, baji degebo. Sanye dhoronor ekka mane goda adamanot sidi jeyegoi, goda adamanot mane dul pidi don. Te hi gojjon, madamme paralle uniyo olode milinei mili ekkore purapuri iye baneyon. Bujiber jaga ta ugure te, ta ugure, ta ugure te gurinei guri mane sat tala song ugure uttogoi. Sat tala song ugure mane sat hap song bujiber jaga jugol gojjon, se gul guri se songotte Ugrosene mane te iye degebo, te dong degebo. De, ei senokke dhoronor onusthanan arambo oye, ene ene thik sei ekka agedi Bhogoban Buddho 7 dinor madat aide. Bhogoban Buddho te hi hoide iyettun udine udi rini sade benne potte Bhogoban Buddho olode benne potte te goda songsaran togai, goda songsaran obolokkon gore rini sai. Ecche mui hare upokar gurim. Te te degatte sei iyet degatte te olode, o, ecche Ugrosene te hi hoide baji degebo manuchunore. Se baji degade somoyot olode hi hoide mui siyot tare ekkan dhormo hoda hoi dim, se dhormo hodaganoi onek jonor upokar obo. Onek jone dhormo sok pudi udibo onek jonottun. Se jinissan dekke. Ene ene se dinno jokke nahi ecche, sedinne edeyo mane ego jai baji degar, bajo ugure, sero palla iye, ikko bajo ugure udine ude se baccho ugure thenei te ene ene sottun mane agas hittedi lap der, indi ek lap, undi ek lap, undi ek lap, undi ek lap gore. Sanye dhoronor guri mane baji degar ai ego jai, manuchchune ore joi jogor patton, ada sagor matton. Edeyo huji oi. Senokke dhoronor natto pali degande manuchunore jodi ado sar mari dile mon huji oi jai. Tara senokke ekka bahinigan pebar lai san, bagan pebar lai san ai de. Te hi oye ghotona? Sen jokke nahi olo, thik sei muhurte Bhogoban Buddho sot lummegoi. Emon ekkan riddhi prodorshon gocche Bhogoban Buddho. Manuchune Ugrosenore no sene bekkune ta hitte sei agon. Ta hitte sei agon Buddhore. Indi edare te do mane degar do degar, baji degar te sotto. Hintu manje tare rini no sadon, bana Buddhore sei agon. Manuchune hitte rini saide hono jone tare no sadon. Hoide adamor iyeni deganayo hono lab nw or. Bana do Buddhore sei agonde, manje do more sei no agon. Sen monanot ecche. Te jokke nahi sen monanot bappi Bhogoban Buddho, te tare se tar mono bappo hobor peye. Mono bappo hobor penei Modgolayan Bhantere hoide, "Tui ja," hoide, "Sreshti putro Ugrosenore hogoi ja, tar iyegan te degedo, ta kola, tar jen ekkan mane iyegan age ai, talent, tar sen ekkan talent do de, tar talentan manuchchuno sidu degok, tui se hodan hogoi ja." Te eteyo jene je toledittun, se baccho toledittun hoide, "O Sreshti putro Ugrosen, tor," hoide, "iyegan tui dega, to bajigan tui dega." Te teyo mane Moha Modgolayan Bhanter hodagani sunine joni hujiye. Huji unei oi, hoide, "Bhante, mane riddhiman, riddhi sreshto Bhante, tor hodagan onusare guri hoide mui manje modole sadok no sadok, mui hoide sale baji degam." Sanye guri te mane se je ikko bajot hujjine di nole indi undi hujji don noni. Settuno mane iye ole aro agas marke indi undi mane hujji di berar. Baji degatte manuchchunore. Te manuchchune aro joi jogar patton hijekkare ari mane ado sar mari dedon, mon huji oi jeyegoi. Ei siyot Bhogoban Buddho tare hotte, jei manuchchune otitot jen gottak sat, otittan puri pelenei bortomanore jara nahi dristi don, puroni oye tarar se hi hoide puron jinissanore pelenei pele nuo jinissan jara nahi accept goron, jara nahi ei mane hodatte hoda henokke dhoronor tomare dole guri bujei dong mui. Ei je gelle helle hi oye, se agede hi oye, se oboladi hi oye, sini loi iye no gurinei, tension no gurinei, bortomananot jara jara nahi than, igunor tarar gyan hudi hudi. Haje ei je poribarot, poribarot olode jaguluk, nana obotte hotta bitto, ei jinissani sababik thai. Poribarot olode hi hoide ecche mane mokkoi jaguluk, sor loi jaguluk, sori loi jaguluk, po saba loi jaguluk, senokke dhoronor jaguluk jagalakkani thai. Se jinissanettun uttiron onei oi je manuchchune nahi iye ondoi, iye, rago mukto ondoi, trishna mukto on, birag mukto on. Ei trishnattun mukto oye manje, biragottun mukto oye manje, lobottun mukto oye manje tara honodin sei dokke dhoronor dugot no poron doi ar. Tara ei jonomot o sugi on, ei jonomot oi tara hide nirban lab guri paron. Ei janye dol no guri jokke nahi desona gojje, sei desonagan sunine suni onek jonor manjor dhormor gyan pudi utte. Dei, dhormor gyan pudi utte, Ugrosenoro dhormor gyan pudi utte. Ene ene sottun jam dinedi lammi. Lammi lammi agede Bhogoban Buddho sidu salam guri gojjegoi. Hoide, "Bhante, more hoide probojje de." Ei jabot tar se ongo bhongiyeni dega jai olode ta mokkore, ta mokko monan jidibette. Karon ta mokko tare sonman no gore. Te judi sini judi gurine guri manje loi judi sini buccho judi oide oi, manjettun man sonman pebo. Manje judi man sonman judi gorana, ta mokko nojorot ekka udibo, tattun senokke de aide ekka nai. Ta mokko tare sonman no gore, henelai olode manjettun sonman orjon gora jeyede. Te se jaganot Bhogoban Buddho tar se hoda battani sunine suni tar monan mohito oi jeyegoi, dhormogan buji jeyegoi. Ekkore logode dhormo gyan pudi utte. Te bujji pacche de sot. Ei mui je iyanitte mane gorongor, iyen do huji huji hi hoide dukkano hotte aro jebar lai sangotte. Mo mokkore mui mon huji guri dilung ai, mo mokke more somman guri doi bai, somman gurile ba hon suge te. Jehetu jonmo jora bedi mrittu ei sakka bodda je mui pakke te te. Je do hi hoide mane mo mokke more somman golle de ai, mo mokke more hi hoide hoj pele de ai, more mo mokke more doye golle de ai. Hintu tar se doye loi, tar se hojpana loi, tar se sonman loi mor do hono jonmogan bondo no obo. Mui do hono jonmottun bondo, jonmottun mukto no om. Mui do hono osugottun mukto no om. Mui do hono moronottun mukto no om. Mui do hono punojonmottun mukto no om. Ei se gyanan sokke tar pudi utte de. De, se gyanan tar jokke nahi pudi utte, te sokkene se muhurte te dekke de. Asole ei songsarik jiddur je olode onitto. Ei je ma, bap, nek, mok, po, ji, ei jontronagan, ei jalagan, ei jalani olode bana manjore jalai di. De, ei mok, ei po, ei ji, ei nek, ei mok, ei hi hoide nadin pudin, ei jinissani, ei poribar bo homme ai. Ei poribarani olode manjore bana jalai di. Hiyor jalai di? Jemen, ecche hodatte hoda, pobo judi osuk ole, bappor mono dugor, mabor mono dugor, jibo judi osuk ole, bappor mono dugor, mabor mono dugor. Pobo judi hoda no sune, pobo judi ullo ullo gore, ecche hi hoide mane senokke dhoronor jaguluk judi udede oi, sokke do hobar moton nei ar. Te aro jinissan olode hide, begottun bej chironton sotto jinissan jen age, siyen olode hide, jonmo olei manuj mora pore. Jonmo ole manujottun osugot bhog gora pore. Jonmo ole manuj buro o poregoi, muri ja pore. Iyen oloi hi jinghani thum oi? Noi, aro nuo guri jonmo o pore. Jonmine jonme aro bar bane bar bane ei jinghanibot tui jeni ayotto gojjoj, tui hi hoide ecche BA pass gojjoj, BA pass gojjoj, MA pass gojjoj, ekkere successful ikko oi jeyocche tui. Tui ikko successful oyoj, tottun hi hoide gom mok peyoj, dol mok peyoj, to hoda mane, tore somman gore, tore aro mane gome suge suge ragai. To posabane tore suge iye ide somman goron, to posabane to hoda sunon. Etto dole guri agoj. Hintu tar poreyo judi moronan judi ele, pogune rokke guri no paron. Osukkan judi obar ole malen, pogune jigune mokkoi hono jone rokkona bekkon guri no paron. Bana hide tore dekbal guri paribak, sei di paribak, sitturot matro. Hintu tui je osukkan je pirigan pebe, je jala jontronani pebe, se jala jontronagani hono jone bak loi pattang noi. Tui jibere begottun sot paj, to pobore, to jibore, to mokkore, to nekkore, ei to mokko, to nekko, to poboi, to jiboi, se piregan, se jontronagani hono jone loi pattang noi. Tui oi nije buk guri pebe de se jala jontronagani. Ebong ki tui je motte somoyot to pondugune hono jone je pattang noi, tui oi nije gai gai muri pebe guri. Tui nije gai gai je pebe de. Te sot bana bana thum oye de se dukko hostogan no oi. Aro jonmebe, te ei dukko jala jontronagani aro buk guri pebegi, aro jonmebe, aro buk guri pebegi. Jotokkon song ikko manuj ei jonmo jora bedi mrittu sakkabottun uddor oi no pare, nirban lab guri no pare, sotokkon song se manuccho ei dukkogani te bar bar, bar bar pai. Sei gyanan tar sokkene ontoranot udoi onai. Bhogoban Buddhore hoide, "Bhante, mui hoide probojja omme." More bhante banei de hor. Jokke nahi bhante banei de ballai hoye, more bhante banei de ei hodagan jokke nahi hoye, Bhogoban Buddho denedi attan barene bare, "Hi bhikkhu," hone hoi. Eda mane loge loge ekkore puro puri 10 bojocche stobiro dokke patro sibor dhari bhante oise goi loge loge. Uposomoda pene goi jai de. Ene ene hi hoide se iyet, ei se Ugrosenor sokkene se jokkene se bacche hure elo Bhogoban Buddho se dhormo desonani sunine suni tar sot bidorshon utponno onei ei sot ekkore loge loge orohot oye asole te. Bujjoni hodagan? Orohot oye goi ekkore. Ei ekdin ebile bhante une honne hobor loi nei ai. Mare ma. Gecche hi hoide, iye, na, bijer gojjone. Accha, Ugrosen, tui je sittur ojolottun je hoide jam doi, agom ekkan no dhoracche. Na, hoide no dhorang hor. Buddho idu se hodan hobor lo gottak gollokkoi, bhante dagi. Hoide Ugrosene bile no dhorai di, do, iye, laje obode no dhorang hotte. Gal madette obode, se hoda hodon de. Ta Bhogoban Buddho hoide na, hoide. Je manuccho trishnattun mukto oye, je manuccho trishnattun mukto oye, se manuccho ontor monanot mui, mor, ei bhul dharonagan no thai. Je manuccho heganor proti asokti no thebo, je manuccho heganor proti tar sotka dristi bhappo totally mukto obo. Sotka dristittun jodi mukto jodi olegoi se manuccho mor, mui, mor, ei dharonagan jai oi. Sokke tar monanot mo hiyegan, mo monan, mo hiyegan, mo mokko, mo pogun, mo jibo, mo tengagun, mo baganan, mo goran, mo garigan, edokke dhoronor sintagan, ejanye dhoronor dharonagan totally jai oi. Sokkene te dole guri degede muiyo noi asole. Paramattik dristi loi te rini seni se degede asole mui noi ja jonmo oyong. Iyen olode bana bana nam rup matro. Muiyo noi, hono jon noi. Se jinissan te jokkene degibogoi, sokkene sigunor mui bo judi no tele, mor bo judi no tele, tara ei heganor proti luppon no tai, asoktigan no tai, hojpanagan no tai, meyedegan no tai, heganore tarattun sin no puri. Ami dori di mulot olode ami hoj pedi amar jinghanianore ami. Senotte dori di mori bilene dori di ai de. Te seittun judi mukto judi ole sokke tara no doran ar. Ei senotte Ugrosen hoide te no dorai hor. To bhante une amagonne mare ma eto orohot obar parami tene de yo se manuchor bu, ene mane natto aliguno loge loge bungi bungi rologoi. Te ekko sreshti putro, te iyot bhante direct sottun te mane bhante obo parilunni otoso. Hintu dega jeyede se iyot Ugrosene te aro mane se najje milebo kune kune iyot naji naji beralogoi. Hetto bichitro hene hene gudilo, sen dokke do no hulo ottoni ade. Ei siyot Bhogoban Buddho hoide, ei Ugrosen aro ta mokko, tara olode ago jonmo jonmantore tara neng mogelak. Ghotona ek polla hi oye? Kossop Buddho amolot tara sokke neng moge giritti gottak, ekkena gorib hulo goror manuj elak aide. Se lokkene Kossop Buddho somoyot ekko orohot bhanteye pindu soron gorer. Pindu soron gotte gotte tara siyot lummegoi. Tara siyot luminei lumi olode tara hi hoide bhat dan gocchon. Bhat dan gocchon nei aide. Bhat dan gurinei guri pratna gocchonne, "Bhante, tattun je gyanan age, amiyo se gyanan pedong," gurinei bor makkon. Tara jokke se boran makkon, jehetu ede do orohot do, tar mane se bhattun danor punyor phole tarayo orohot obattak siyen maga jeyede ai. Karon tottun je gyanan age, amiyo se gyanan pedong, tara bor makkonne. Ei sei singiri nejokke nahi tara bor makkondoi, te bhantebo tarar hi hoide bobissottan rinei selo. Bobissottan rinei sene se degede igun orohot obak. Tarattun orohot oba, orohot o paribelloi mane hetu olo tarar ei bhattun dan goronar punyor phole tara orohot obakkoi. Ei se jinissan denede ekkena mane mu sime sime acche. Mu sime sime acche. Mu sime sime acche somoyot dekke ta mokkoi. Hoide bhante bore hoide, "Hi bhante bo hi ajilode? Hamakkai hoide natto ali obode hor. Ibe hamakkai natto ali obode parapang hotte." Se hoda hotte de. Ei se hodagan honei, te edeyo olode ta nekke hoide, "Oleyo oi pare," hoyede. Obode singiri hoyede. Ei senor phole, senor phole tara ei jonomot natto ali obode hoyede bo. Ei senor phole iyot tara natto ali oibe nidi. Se milebo jibe sibe ta mokko, se mokko iyot milebo natto ali naji naji beratte. Senotte hodokkani hoda batta hode somoyot olode ekkana uju uji hona dorkar oi. Andaje mon age, sen doi manjore jai tai hoda batta hom, sen no oi do. Hoi do paribe, hintu kormo pholo do je bujo puribo gi. Ego jai edare odare, ego jai edare odare nanakkan hoda batta hobe, mon agede sen doi. Sere sere no dego ye, onek jone hi hoide, ego jai mane bhante gobon, thagur gobon. O, hintu kormo pholo do je thai na. Kormo pholo do je thai. Tottun parotte sen do tui manjore hotte ai. Hintu kormo pholottun honna bajebo tore. Iyot tor hi hoide mane tor iye, iyettan age, rot bol age, shokti age, gyan buddhi oye, manjore gobi paribar gyan buddhi oye. Tai bole tui manjore ego jai gobor. Gobor ole gobor hi hoide, hoi hoi mu akkeng bile padi padi hun akkeng honde ekkena ole. Tor se hi hoide mane gobana area-tun bhanteyo baje no patton, soromono baje no patton, tui sigunore gobor soba goror. Tore se kormo pholottun bajebo honna. O, tui bicche no jacche ai, osubide nei baji, tui mane bicche no ja. Bicche no geleyo se kormo pholo tottun je bujo puribo gi. Onek jon mane iya agonde, ojabin manuj agonde. Hei, mon ole porongoi honde norogot. He, ei sanye dhoronor manosikota loi ami e jabot, senokke dhoronor manosikota loi onek onek kormo gojje hinelai se e jabot ami ekhono duk petti asole. Ikkunu amare jemen thakke thakke hissu duj janye bade dujot purir. O, hissu duj janye bade dujot purir, hissu hamoroj no gocche bade hide gai gai bodnamot tole purir. Ei sanye gurinei amiyo manjore senokke dhoronor gojje diji. Ei seno kormo bole ikkunu ami sini lagot petti. Ta jara jara ikkunu bortomane gotton, te tara hi sari sebakke aja gorode? Na, na, tararo sen lagot pa puribo gi. Jemen igune sana tui, o. Edar hissu nei bejara bo. Bana hoyede obode, hoyede. Ei sen doi. Taiyo hide se milebo hune hune naji pelogodi. O. Natto alibo hune hune taiyo jei pelode. Ugro sene. Ei sot Bhogoban Buddho hotte senotte olode noi. Senotte ei hodaganire sibil gorana dorkar. Onekko manjore pare bilinei, onekko manjore jai tai hoda batta no hoi. Manjore bor hoda no hoi. Judi tui judi manjore judi bor hoda judi hoi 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 judi obbes judi ocche oi, to baboreyo hobegoi sokkene, to mareyo hobegoi sokkene, to borjonore hobegoi sokkene. Hode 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 do dohon hidi tottei bhante sora monono tui sogot no bajebogoi ar sokke sigunore hobegoi. Te sei kormo pholan tottun bar bar bujo puribo. Bana bana je ugro sene tar hi hoide sei kormo pholan gocchede siyen noi sidi. Bhogoban, soyong Bhogoban Buddho huchchano gocchede si. Hinokke dhoronor ei ghotona, Jotipal Brahmon amolot te hi oyede ghotona, Jotipal Brahmon amolot ei Buddho oye, Buddho onei oi. Ei siyot ta somajje bile hoide Jotipal jei seye Buddhore. He, hoide sidu jeni hi obo? Hor. Matro hoide 6 bojor, 6 din. Matro hoide 6 din, 6 din den gurinei Buddho oyede hor. O ma, o Buddho na hoide etto manuj ode. Mui do hoide Buddho batte 6 bojor den guri harim hoyede. Buddho batte mui 6 bojor song den guri harim hoyede. Jotipal Brahmon ni de. Amar ei Gautam Buddho sokke Jotipal Brahmon elode. Ei sei hodagan hoye Buddho 6 bojor song den guri hoyede. Sei hodagan doi. Udi udi 1 bojor 2 bojor noi. Jidukkun Buddhor kahini ami pei, igun jabotiyo olode 6 dine 7 dine Buddho oyon de. Boiyor moddhe ullekh agede ai de. Onnanno Buddho gune igune 6 dine 7 dine bidiredi tara Buddhotto lab gocchon. Bana amar ei Gautam Buddho 6 bojor song den gurinei guri te Buddho oyede. 6 bojor song duk hosto guri pede. Hittei? Ei se hodaganotte. Senotte je monore ekkena samalana dorkar. Ar ama Changma somajot aro ekkena sittun bej ekka sibile thana dorkar. Bises guri toma dokke gabujje mile po sabagon, morot po sabagon ede. Don ole bedok ole hede rugon de yo. Hobor pana no poi hijeni. Uyo bo se ucche hubole otte se o milebo. Sibeyo manjore bor bor hoda hoide bole se. Bor bor hoda hona manjore ani. Manjore bor hoda ekkere no hoba. Bujjo hodagan? Ibe mondole tomar somajje ok, mondole tomar iye ok. Bor hoda totally no hoba hono jonore. Bor hoda judi hole jiye, he, hoi no pare je ekjono mon ek dokke noi, hena bani thele dol nei obo se. Senotte manjore mon ole ok duj gottok. Mon ole tomare mane iye bul gottok toma idu. Mon ole tumi tare dujot po. Ta pore bor hoda no hoba. Gom noi se. Bujjo hodagan? He? Bor hoda ekkere no hoba harore de. Jittur pare olode tumi monanot ojom guribar lai se hoda. Ojom gor, hobe de, ojom gor. Judi mane tomare senokke dhoronor hoda batta judi hono jone judi hole ai, gaburo jingani hoi no pare do. Nana jone nana obotte hi hoide song somajje lab peba, nana ekkan guri hoda batta holo orari obo. Tomare hodo jone mane hi hoide pej gurinei hobak, hodo jone tomare tiroskar gurinei hobak, hodo jone tomare gom no penei hobak, hodo jone tomare hijinei hobak, hodo jone tomare solasoli gurinei ole hobak, paron sutre ole hobak. O, jenokkuri hodak sadai, hintu tor reaction an doi tui mane manjore buge no di, bor hoda loi buge no di. Manjore bor bor hoda no hoj, jai ta hoda batta no hoj. Gom noi, bor hoda hona manjore, buccho hodagan? Manjore ekkere bor hoda no hoba. Aji de je bor hoda je hoi, hoi judi obbe judi ole mane je ma bore hoba bor hoda, bap bore hoba bor hoda, bojomore hoba bor hoda, bhante sromonore hoba bor hoda, ei jokke aro monore hormo phol ekko sristi goccho nije sidu nije. Ei ugguro jene se milebo jibe nahi ta mukko elo, ei sibe natto alibo milebo, natto ali milebo oyede. Orohot obar parami otoso age, hintu orohot obar parami theleyo bote tara se hi hoide natto ali elode obode mononot iye hoyon de. Ei siyen do natto ali oyon de. Jehetu bhattun dan gotte somoyot, bhattun dan gotte somoyot iye pratna gojjone bo, ei danor punyo bole tottun je gyanan age, amiyo se gyanan pedong hoyonne. Ei jehetu se bhante bo orohot bhante do. Ei senotte tarayo orohot oyon de. Tarayo senotte orohot, ugro sene senotte orohot oyede. Ta mukkoyo, ar mon ekko jinis amiyo sini jemme. Ei se manosikota anoi tayo iyede probojje oye tayo orohot oi jeyegoi. Dojone tara orohot oi jeyon de. Judi hono ekko manje judi orohot obatte judi hi hoide parami puripunno judi golle, sigunotte orohot oi jai obode. Main jinissan olode hi de, hono ekko manje te judi punyo hormo judi gorede oi, sei punyo hormogani honodin bifole no jai. Pholan se lagot pai. Hoda diyo, ecche hi hoide ado diyo. Judi punyo hormo judi golle, sini je lagot pai. Ar pabo hormo golleyo lagot pai sini. Pap ok, punyo ok, ekkano phol na pele britha jebode aja no goccho. Sere sere ek dagi mone goronne, mondirot daily judi jange oi se pappani je honda jebode noney. Are mondirot gele pap honda no jai de so. Mondirot jeyoi, Buddho pujo goroloi, pap honda no jai de se. Pabo doge pap thai, aro punyo oide ai de. Mondirot jeyoi, punyo oye, onek jone honne, daily manana mondirot jeinei hi lab, honne je ek dagi. Are mondirot gele bojoman lab age. Ekko mane Buddho jugot ekko bhante oyede, orohot oyede adi. Bhante oyede. Ei sibe tar otit jibonor kahiniyan agede olode. Te nahi sugoro jonmo elo agede. Sugoro jonmo elo. Ei se sugoro jonmo thakke somoyot bage tare hebatte loreye. Se bakko dore de jene je, de jade, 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 jurut guri olode poranan bajebatte ekkan mondiro bidire somme guri. Ei je mondiro bidire sumine sumi ei sot punyo oyede. Buddho bondona gora ele mondiro jadonne bu. Buddho bondona guribar nange je Buddho na gora je ejon. Buddho bondona guribar nange je ejon. Te ette somoyot prottek huje huje, huje huje, huje huje punyo oide. Prottek huje huje punyo oide. Hittey tui je sroddhagan dalor, Buddho sidu, Dhormo sidu, Songho sidu je sroddhagan dalor, se sroddhagan loi punyo oide. Ebong ki soyong Debodotto porjonto obisi norogot jade jade Buddhore bondona gurinei guri. Osto somotti dhyan labir bondona ekko gojjede Buddhore. Ei se bondonabor phole paccheko Buddho obo gidi. Ei, senotte mondiro gele hi lab honne? Mondiro gele bojoman lab pe ajole. Dei, mondirot gele bojoman lab pe. Amar olode hidi, ami aro do nole ek dagi jodi mondirot gele ekka thak thak gorong gorong, hi mane rojona gorong gorong. Mane mui siyonge bujjoni ekko poribesh emon ekko harap ama sidu. Onekko manje gom ham gorer ei hodagan mane te manje sidu hobaro lajai. Hiya thak thak goronde. Nijore nije bana pabi holebatte san, nijore nije bojongan degebatte san. Etto mane hi hoide nijore nije, ta mane hi hoide poribecche etto harap ama sidu. Pabi ole mane gom sidu, dharmik ole sidu harap. Bari dharmik sadatte igile sorgot jebo. Ar jebo do, ayo no jedo. Dhormo punyo hitte gorede, dukkun hi no dorai na te, teyo dorai do. O, te hotte ase dokke do no hoda, dukkun teyo dorai. Apodo bipodo pole olan te bej dagede aro. Bhogoban, Bhogoban gorede, te bej gorede se aro. Manjore, manjore hoide mane dhormo punyo gotte somoy bada dette. Manje jahate punyo hormo guri no paron. Manje jahate hi hoide mondirot jei no paron, senotte sibere thak thak guri no oleyo. Sibere hi hoide mane nana babotte rosona guri no oleyo, tara mondirot jana bondo guri dibar satte. Sigunor aro sangadik guri pap oi aro sokkene. Sannye gurinei jara nahi mane manjore bada dibar lai san. Tar karon ta hodalo sunine suni te jodi bondo jodi oi di oi, sokke tar birat guri pap oi. Dei, hintu othoso sigune je aro bej iye oi di. Mane bipodot apodot pele hijje guri mane Buddhore dagonde, Bhogoban dagonde, Buddhore dagonde. O, hattun no lagede dhormo punyo hom, bekkunottun lagede jara dugottun mukto obar lai san. Ta dokke purore aro mane tara hi hoide manye gottonde tara hi hoide piji mudette aro re. Manye dhormo punyo gotton tattun piji muder aro. Jiyen noi siyen. Sere sere ek dagi bo bhante gobon de bo. O, manuj mole je se bhante bo lagonne asole. To te no bujette se jinissan. Ekko dayoge hoyede, mui mole hoide more thaguro no lagibo, kuguro no lagibo hoyede. Sirittan oye goi di de. Sirittan elode ai. Mui mole hoide thaguro no lagibo, kuguro no lagibo hoyede. Jokke mojje ada mine no don. Ta hudummogune mane jalebar san, dhormo guri dibar lai san, adakke dol laga hele hoi pare ni. Ese dore mane hi hoide dhormo guri dibar san, punyo hormo guri dibar san. Hintu ada mine no don. Sapta dige meeting guri peyon de. Te bhante di paron. Senotte je mane te hoide bhante bidde te bhante gunore gom no otte. Te judi mole mane je bhante gun je lagede. Tar hi hoide uddor obatte judi sele male. Hitte ole punyo hormo sara hono jone uddor obar nei. Uddor judi obatte judi sele mane dugottun judi uttoro judi obatte judi sele punyo hormo ano lagede. Punyo hormogan je ekmatro banana saharagan, se no sara hissu nei de se ar sahara. Tor tenga poije dhon sompot igini hissu noi, song somajje igini hissu noi. Hono jone hamot no lagibak. Tui judi muri jacche oi, tar hi hoide se iye dugottun uddor obatte judi sele, sigun hono hamot no lagibak. Bana punyogan hamot lagibo de. Ei jenotte senore bej gurutto dena. Je jinissan hi hoide logor somar oi, se jinissan bej gurutto dena dorkar te. Bujjo hodagan?